Ada suara dangdut tuh. Iya, lu sono orang hajatan. Nonton yuk. Oh, iya, gua tadinya mau ngajakin lu nonton sama Padang. Iya. Lama kan gua ora ngibing apaanan. Set. Iya, lu mau yang ngibing apa ya? Jangan sampai jurus pamungkas gua keluarin. Set. Ngomong bagus juga ya celengan itu. Buset, ini bukan celengan sembarangan, Jal. Wih, banyak duitnya itu. Buset, lu mau ngerti ya. Ini celengan. Iya. Ada udah 10 tahun lah gue isiin duit. Lah ora penuh-penuh. Itu tuh, celengan 10 tahun ora penuh-penuh tuh. Ah, lu mah ora ngerti lu mah. Coba gue lihat. Buset lah bolong tuh. Gimana mau penuh bolong. Siap bolong, Jal. Itu Buset, bener-bener pantesan atau gue isi 10 tahun udah penuh. Kalau nggak bisa umur hidup gue mau makan tuh penuh. Lorong bolong, het dasar tulang magel. Sama tuh jangan ngomong beda nanti ngopi ini, ngerokok. Het, lu orang lagi sama di tadi pengen ngopi, pengen rokok. Gue melihat kemarin ke namu ke rumah lo, pengen ngopi, mau rokok. Het, lu ada yang bawain Cal. Lu bener-bener Cal kebangetan. Oh ya dulu gua. Oh, tolong mama, orang terima sumbangan. Buset, gue pengen sumbangan. Ya kali, gue mau kali itu orang sumbangan. Tambang gua kelihatan orang minta-minta. Namanya orang atuh. Ngapain dari tadi rumah ramai banget? Ini cuma ngomongin celengan bolong. Iya. Ya, memang udah kebiasaan, celengannya dibobrokin baik. Gua isi 10 tahun orang penuh-penuh. Lalu mah sampai 70 tahun tuh mau penuh itu Orang celengan. bolong. Bilang kanan gua. Gue pengen ngopi dari sini, lah orang kalau kopi aja. Orang tamu kopiin tak. Het, gua pusing gini beli duit dang. Ini duitnya, ini mah. Gua pakai dulu duit lo, ntar besok ada. Oh duit. Bukan tuh gila. Buset, bener lu tak. Lu Dulu duitnya. mau beli kopi di sono, motor di sono, di dalam rumah. Gua mau duit bukan kunci motornya. Ora ada duit, lu pakai dulu duit lo. Udah nombok gua main tadi mah. Gua ke sini ah. Buru buru, Emang marah-marah belu. panasin dulu ya. Ntar ge hidup. Motor kebluk mana lu mah ya? Orang teh pegawainya tidur doang. Kadang-kadang sila ya mah. Pegel gue ini bocah lama towing, Cak. Iya tuh, Kopi sampai setengah jam begini ke Arab kali mah ya? ya bisa itu keder apa? Tuh, coba Cal lihat dulu, Cal. Eh tempat-tempat, Lu kita susulin. susulin gue ah, takut ntar dia tahu jalan. Bener-bener. Kadang masalah disuruh apa-apa teh. Oh pernah langsung peren. Cal, Wih. mana motor gua? Iya, padangnya kemana itu? Tahu itu bocah ya. Bener padahal mah kalau suruh-suruh teh. Bener. Waduh, malah orang pergi. Ah, sampai Cal. Motor kuncinya di sini, Cal. Bocah kemana ini mantoknya? Tahu. Bocahnya kemana ini padahal, Cal? Tahu. Cariin lah tuh. Busrak itu bocah ngapain? Lu ngapain di situ, Dang? Lah tadi lu lagi nyuruh beli kopi, suruh manasin motor dulu. Buset, gua mana sih dihidupin, Dang? Ngomong apa lu? Gua mau orang tahu gua jemur di situ. Lu kira ikan asin, motor gua dijemur. Dah. Lu bener-bener dasar bem-bem pakel. Eh, persuruhan teh dasar sih ngomong.